It is a good life we lead, brother. The best. May it never change. And may it never change us. Od skali 1 do 10, jak bardzo macie dość Assassin's Creed? Wtórność, zmęczenie materiału, dziesiątki zwiastunów spamionych w necie, gdy tak naprawdę to już dawno poddaliście nadzieję, że ADS będzie czymkolwiek innym niż kolejną ubigrą z otwartym światem. Nie mogę mówić za każdego, ale ja na pewno nadzieję straciłem. Chociaż nie do końca z tych powodów. Nie oszukujmy się. Ubisoft marką asasynów już od dłuższego czasu wyraźnie dawał nam znać, że rewolucyjny gameplay i kluczowy wpływ na branżę gier nie jest ich największym priorytetem. Ale i tak było w serii coś, co trzymało mnie w jej wielkich korposzponach, czyli wiara, że wieloletnia intryga i wszystko, na co nasze postacie pracowały, dostaną swoją zasłużoną konkluzję. I dopiero niedawno sobie uświadomiłem, że zanim jednak zacznę się użalać, to wyjaśnijmy sobie, czym Assassin's Creed tak naprawdę jest. Oprócz badass, kopturów, ukrytych ostrzy i efekciarskich walk, to grami rządzi świetna budowa postaci, polityczne knowania i piękne settingi. A to wszystko tylko tło dla najważniejszego motywu, czyli konfliktu asasynów i templariuszy. Ci pierwsi dobrzy, ci drudzy źli. Oczywiście motyw ten, jakkolwiek czarno-biało by nie brzmiał, często mniej lub bardziej ukazywał odcienie szarości, prezentując obie strony w niejasnych sytuacjach dla gracza, a czasem nawet samych zwaśnionych stron, gdzie ciężko było wybrać złoty środek. Wymagało to zastanowienia się, czy asasyni to na pewno ci dobrzy zbawcy ludzkości, a templariusze to po prostu okrutny synonim scenarzystów ostatniego sezonu Gry o Tron. Jest też wątek prekursorów zaawansowanej rasy humanoidów, ale nie wybiegajmy za bardzo w przyszłość. O tym może potem. Skupmy się na asasynach. Assassin's Creed Odyssey to już 11. odsłona głównego cyklu. Gra rozgrywa się w czasach Wielkiej Wojny Peloponeskiej i tak jak poprzednie części, Odyseja znowu porusza temat konfliktu asasynów i templariuszy. W troszeczkę inny sposób, bo gra ma miejsce dużo lat przed narodzeniem obu zakonów i obserwujemy jedynie ich zalążek. Poznajemy historię spartańskiego najemnika Kassandry lub Aleksiosa i niezależnie od tego, kogo wybierzemy, odkrywamy powoli, gdzie konflikt miał swój początek naprawdę. Dało to Ubisoftowi niemal wolną rękę, by robić serię co im się podoba i wprowadzać nowe feature'y bez łamania zasad świata. Podobnie jak Origins, które miało skupiać się na narodzinach bractwa. A więc żegnamy się z pięknymi szatami, ikonicznym subtelnym ukrytym ostrzem i credo, które słyszeliśmy już tak wiele razy w poprzednich częściach. W zamian dostajemy wielką włócznię Leonidasa, która daje bohaterowi w cudzysłowie magiczne zdolności, jak na przykład teleportowanie się do swojego wroga w mgnieniu oka lub talent niwelujący obrażenia od upadku. Postawiono większy nacisk na przekształcenie serii w RPG z krwi i kości, dając nam możliwość wyboru postaci, pełnoprawne opcje dialogowe i szansę podejmowania decyzji w określonych momentach, które mają wpływ na zakończenie gry. Przez to lore odbiegło od pierwotnych zasad serii, co spotkało się z bardzo nieprzychylnym odzewem wielu wiernych fanów, którzy już od dawna oskarżają serię o utratę swojej tożsamości i celu. Ale by dokładniej zrozumieć, czemu seria utraciła to, co czyni ją wyjątkową, musimy zawędrować troszkę w przeszłość, a raczej, przyszłość. No przynajmniej w naszą przeszłość, czyli najlepiej do roku 2007. I poprzez to cofanie nie mam na myśli podróż w piękne, stare, dobre czasy, w których żyliśmy w krainie mlekiem i miodem płynącej, gry były robione dla graczy pod graczy, a Ubisoft wydawał kopie gry biednym dzieciom na ulicy, bo nostalgia i ładne słowa o starych częściach nie są tu w ogóle potrzebne, by udowodnić, że Ubisoft stracił jakikolwiek kontakt ze światem, który sam stworzył. Assassin's Creed 1 już w pierwszych minutach gameplayu nakreśla zasady panujące w świecie. Zaczynamy grę jako Desmond, barman z Nowego Jorku i były asasyn porwany przez templariuszy. Nie jestem żadnym asasynem. Już nie. Zmuszają go do wejścia do Animusa, urządzenia, które pozwala im spojrzeć w przeszłość i odtworzyć dokładne wspomnienia przodka Desmonda dzięki jego DNA.
Nie ma tu lub w żadnej innej grze mowy o tym, że DNA może być niekompletne lub zmodyfikowane w jakikolwiek sposób umożliwiający na rozdzielenie protagonistów na dwa różne wybory stawiane przed graczem na początku gry. Tak jak ma to miejsce w Odyssey. Nie ma to kompletnie sensu w lore i jest pierwszym dowodem na to, że Ubisoft ma zasady w nosie. Gdyby się nad tym zastanowić, to koncept Animusa z pierwszej części jest dosyć prosty, ale działa. Jest przodek i potomek, więc możemy odtwarzać wspomnienia. W czym tu się pogubić? Jest to pytanie, na które Ubisoft raczej odpowiedzi nie zna, bo przez te wszystkie lata idea ta po części trzeciej była rozrzucana w te i we w te. Na początku tylko Desmond mógł odtwarzać wspomnienia swoich przodków. Potem w czwórce mógł to robić każdy, kto posiadał DNA Desmonda, nawet całe biuro pełne ludzi, a potem mógł to robić każdy gamer siedzący przed komputerem, bo Helix i zbieranie DNA z kości i krwi. Oczywiście było to jakoś tłumaczone, ale niesamowicie szczątkowo, w krótkich konwersacjach lub pomiędzy grami na Twitterze czy Reddicie. Tak wielkie, nagłe zmiany na pewno brzmią ciekawie i myślę, że nie miałbym nic przeciwko, gdyby pojawiły się one w sposób interesujący dla gracza i miały wpływ na to, co dzieje się przed ekranem. Wpływ większy niż tylko wypełnianie kolejnej fajeczki rewolucyjnej zmiany, by móc wykrzykiwać buzzwordy w stronę graczy przy marketingu kolejnej części. Więc może by już nie mieszać, trzymajmy się na razie odsłon, które swoje zasady traktowały jeszcze troszkę poważnie. Desmond wchodzi do Animusa i przenosimy się do Ziemi Świętej. Śledzimy losy Altaira ibn Ahada lub jak ja lubię go nazywać Altaira Kopczyńskiego, bo Jacek Kopczyński, który gra tę postać w polskim dubbingu, radzi sobie świetnie w roli tajemniczego, bezwzględnego zabójcy zaślepionego dumą. Wiedzą, że nadchodzisz, człowiek w białym kapturze. Będą cię szukać. Nie znajdą mnie. Jestem tylko ostrzem w tłumie. Wracając, Altair, pyszny i zbyt pewny siebie mistrz, zostaje wysłany z misją odkrycia, czego szukają templariusze i przejęcia tego czegoś. Nie udaje mu się, przez swoją pychę doprowadza do rzezi i ewentualnego ataku na fortecę asasynów, a artefakt, który miał znaleźć, zostaje przeniesiony przez innego asasyna. Przy tym wszystkim Altair łamie 3 najważniejsze zasady bractwa. Pierwsza i najważniejsza. Powstrzymaj swe ostrze. Nim trafi w ciało niewinnego. Wiem. I powstrzymaj swój język. Chyba, że dam ci pozwolenie, żeby go używać. Zostaje zdegradowany do rangi nowicjusza i by odzyskać swój tytuł, mentor wysyła go na misję, której celem jest zabójstwo 9 celów. Templariuszy, którzy na pierwszy rzut oka wydają się zwykłymi, dwuwymiarowymi złolami, a ich jedynym celem jest władza, bogactwo lub postrach wśród poddanych. Wszystko co robię, robię dla Akki! I tu właśnie możemy wrócić do tematu szarości w konflikcie asasynów i templariuszy, bo już w pierwszej części nieraz byliśmy świadkami pewnej moralnej neutralności wśród celów Altaira. Każdy z nich miał coś do powiedzenia przed śmiercią i zwykle z małymi wyjątkami okazywało się, że ich motywacje były szlachetne, jedynie ich metody uchodziły za wątpliwe. Garnier de Naplouse, wielki mistrz szpitalników, który eksperymentował na ludziach wbrew ich woli, pragnął uleczyć najbardziej chorych i biednych mieszkańców Akki, aż czasem dzięki mocy jabłka całą ludzkość. Talal, który handlował niewolnikami, był szczerze przekonany, że żebracy, prostytutki i przestępcy, których porywał, prowadziliby o wiele lepsze życie dzięki dyscyplinie i gwarantowanej pracy. William z Montferratu zabrał ludowi Akki ich zasoby jedzenia i pieniędzy bez ich zgody, ale usprawiedliwiał to chęcią rozprowadzania zasobów wydajnie wśród mieszkańców w trudnych czasach. Pokazałem im zalety płynące z porządku i dyscypliny. To nie może być złe. Nieważne jak szlachetne były twe intencje. Postępowałeś okrutnie i nie może tak dalej być. Każdy z celów Altaira, nieważne jak okrutny i niemiłosierny, starał się przygotować ludzkość na nadejście lepszego świata i utopii, którą templariusze chcieli osiągnąć przy pomocy rajskiego jabłka, dzięki któremu mogliby przejąć władzę nad ludzkimi umysłami. Asasyni natomiast uważali, że pokój powinno osiągnąć się jedynie poprzez wolność wyboru, nie zmuszanie ludu do słuchania, a nakierowywanie ich samych poprzez szerzenie wiedzy, by wybrali pokój i sami ukształtowali swój świat. Jest to jednak czasochłonne i niesamowicie trudne, a wojny i kłótnie wciąż trwały, a przez to chaos i cierpienie. Osiągnięcie pokoju na świecie na pewno było celem obu fakcji, ale ich metody i moralne wartości różniły się na tyle, by prowadzili nieustanną walkę przez wieki. Dzięki tej szarości Altair coraz chętniej starał się zrozumieć motywację swoich wrogów. A co jeśli się mylę? Jeśli oni nie mieli zginąć? Jeśli mieli dobre zamiary? Może byli zagubieni, lecz mieli dobre intencje?
Może Al-Mualim pomoże ci to wszystko jakoś ogarnąć. Tak. Być może. Zabijanie zagadkowych postaci, które cały czas się łączą, wydawało mu się dziwne i podejrzewał, że chodzi tu o coś więcej niż tylko pozbywanie się złych panów, co pozwoliło mu odkryć i powstrzymać intrygę ich mistrza. Dzięki pomocy asasynów, swojego mentora i doświadczeń z templariuszami, Altair stał się osobą cierpliwą i żądną wiedzy i był gotów na współpracę z innymi asasynami, z czym wcześniej miał duży problem. Obserwacja ewolucji Altaira jako asasyna jest ciekawym doświadczeniem, biorąc pod uwagę, jaki wpływ miało na przyszłość bractwa w późniejszych grach. To wciąż dosyć kameralna i typowa przemiana, ale w połączeniu z filozoficznym podejściem do tematu moralności zbudowała ona motyw często pojawiający się w jakiś sposób w kolejnych częściach. Mówię o tym, bo konflikt obu fakcji zaczął wątek, który był potem przedstawiany z różnych perspektyw i już w jedynce zaistniała idea, że być może obie strony kiedyś się pogodzą lub chociaż będą współpracować. No, albo dostaną przynajmniej jakieś zwieńczenie. I być może Desmond będzie miał na to duży wpływ. Przynajmniej przez jakiś czas była taka nadzieja. Po skończeniu z Altairem Desmond opuszcza Animusa, gra się rozczarowująco kończy i przenosimy się do części drugiej. Desmond ucieka wraz z Lucy do kryjówki asasynów, by tym razem śledzić losy nie Altaira, a Ezio Auditore da Firenze. Deep breath. No i z Ezio i jego historią jest już trochę inaczej. Ubisoft otrzymał wiele krytyki, jeśli chodzi o narrację pierwszej części i jej według wielu mozolne branie się na poważnie z długimi monologami i dialogami, które zmuszały gracza do oglądania czasem naprawdę długich, statycznych cutscenek. Więc twórcy gry postanowili pójść w odmiennym kierunku i zamiast skupiać się głównie na bractwie i zakonie, postawili na barwną historię o rodzinie, utracie rodziny i charyzmatycznym bohaterze. Ezio to na początku beztroski bogar z Florencji. Po nagłej egzekucji jego ojca i braci był zmuszony stać się żądnym odwetu asasynem, by zapolować na ludzi odpowiedzialnych za śmierć jego bliskich. Cele Ezio okazały się być templariuszami, których przynależność do zakonu z czasem zastąpiła żądzę zemsty i stała się główną motywacją dla jego zabójstw. Nie bez powodu Ezio jest jedną z największych ikon gamingu. Jego historia ukształtowała to, jak patrzymy na historię zemsty w grach dzisiaj, ale jest też z nim pewien problem. Patrząc teraz po latach na inne aspekty Assassinów, to twórcy bardzo, według mnie może za bardzo, starali się stworzyć z Ezio sympatycznego, pełnego charyzmy twardziela, przez co historia traciła czasem na wiarygodności. Ezio jest cool, przystojny i niezwykle czarujący, ale rzadko jest stawiany przed konsekwencjami swoich czynów. I nie zrozumcie mnie źle, nie chcę go uogólniać do postaci jakiegoś stereotypowego bawidamka, bo wcale tak nie jest. Ezio to świetna postać, przechodzi przez wiele i zmienia się diametralnie przez okres trwania fabuły, ale zwykle sprowadza się to do tego, że wszystko przychodzi mu niesamowicie łatwo. Nie popełnia błędów i mimo że odpowiednio żegna swoje ofiary, Requiescat in pace. to w przeciwieństwie do Altaira nie stara się zrozumieć ich pobudek. Nie ma tu poczucia niepewności, jakiejś zagwozdki, dyskusji z ofiarami, a jedynie uświadomianie ich, że tak, to co robią jest złe i tak, są bardzo, bardzo źli. Na pewno ich dwuwymiarowa natura nie pomaga mu w okazywaniu zrozumienia, ale wciąż czuje, że wnioski wyciągane z rozmów z ofiarami stały się płytkie w dwójce i Ezio lekko na tym traci. Wciąż jego przemiana była przyjemnym doświadczeniem i z młodego, pełnego gniewu chłopca, który był gotów uciec przed zagrożeniem, Ezio zmienił się w trakcie gry w człowieka gotowego oszczędzić swojego największego wroga tylko dlatego, że uznał jego śmierć za niepotrzebną i dalsze przelewanie krwi po wszystkich jego ofiarach nie ma sensu. Właśnie, porozmawiajmy o ofiarach Ezia, bo jak asasyni są w grze przedstawieni jako postacie dobroduszne i szlachetne, tak templariusze ukazani są jako żądni władzy, skorumpowani zbrodniarze, zdrajcy i manipulanci. Niemal każdy cel to osoba bezlitosna, bez jakichkolwiek cnotliwych motywacji i wyrzutów sumienia, nawet w obliczu śmierci. Mówię niemal, bo są wyjątki, ale znikome. Taki koncept czarnych charakterów na pewno bywa przyjemny, nawet tutaj w dwójce, ale kompletnie nie pasuje do oryginalnego założenia gry pierwszej i zdradza tajemniczą atmosferę otaczającą walkę asasynów z zakonem. I to oni są tymi złymi, prawda? Jeśli czegoś się tu nauczyłam, to tego, że nie ma czegoś takiego. Wszystko jest względne. Problem ten był jeszcze bardziej wyraźny w Brotherhoodzie, czyli części po dwójce i kontynuującej losy Desmonda.
Desmond razem z Lucy i resztą asasynów ucieka z poprzedniej kryjówki odkrytej przez templariuszy do willi Monteriggioni i dalej śledzi losy Ezio. No i tak jak w części drugiej słabe przedstawienie templariuszy ratuje urocza ewolucja Ezio i lekki sposób opowiadania dosyć solidnej historii, tak w Brotherhoodzie fabuła to niekonsekwentny bałagan i chaos, a cała przemiana Ezio z mściwego zabójcy w zmęczonego walką mnicha została wyrzucona do kosza. Po tym jak Ezio ułaskawił Rodrigo, ucieka wraz z wujem z Watykanu do willi asasynów. Po ataku na willę przez syna Rodrigo, Cesare, był zmuszony porzucić swoje plany osiedlenia się i znowu wyruszył łowić templariuszy do okupowanego przez Borgię Rzymu. I rozpoczyna się główna akcja, czyli sztampowa rzeź starych, disneyowskich złoli. Z jakiegoś powodu Brotherhood stał się dla wielu tym, co najlepiej reprezentuje serię, jej złotą erą i najlepszym przedstawicielem tego, co symbolizuje asasynów. I nie mam pojęcia, skąd się to wzięło. Rzym w grze jest fantastyczny, to piękne, żywe miasto, które zmienia się wraz z naszymi poczynaniami, a wzywanie asasynów to jedna z lepszych mechanik serii, ale fabularnie ta gra to najbardziej płaska reprezentacja bractwa i templariuszy, z jaką można się spotkać. Just because you kill a few guards does not mean the people will grant access to the stables. You are right. Może trochę przesadzam, ale przez niemal całą grę najłatwiejszym rozwiązaniem problemów Ezia było beznamiętne mordowanie i podbijanie. Rozumiem, że to Assassin's Creed i zabijanie to co zwykle robią asasyni, ale brakuje mi jakichś negatywnych skutków ich czynów. Bo Ezio z łatwością oswobadza Rzym z rąk niedobrych Borgi, niemal własnoręcznie rozbudowuje bractwo asasynów. Oczywiście znowu z pomocą przyjaciół, ale nie ma tu w ogóle jakiegokolwiek ryzyka, czegoś czego gracz może się obawiać lub nad czymś zastanowić. Katarina wpadająca w sidła Cesare zostaje uratowana przez Ezio niemal tak szybko jak została schwytana. Przez pierwsze godziny gry jedyne osoby jakie Ezio zabija to no-name'y z multiplayera z krótkim backstory, a gdy już dochodzi do ważniejszych postaci, to nie ma co tu się spodziewać gasów fringów. Nawet główny zły przebija Rodrigo z dwójki swoją złowieszczą manierą, demonstrując graczom co chwilę, że przejmie władzę nad całą Italią. I want to live, I live. If I want to take, I take. Nie odwołuje się choć raz do celu templariuszy i czy on w ogóle jest templariuszem? A, tak, jest. Okej. Ezio po dwójce miał dość walki i zabijania, ale wraca do starych nawyków bez żadnego problemu. Oczywiście gra znajduje mu motywację, ale nigdy nie wgłębia się w jego dawny konflikt zrodzony przy końcówce dwójki i jakby zapomina o nim. Przeobrażenie Ezio w idealnego bohatera i maszynę do zabijania jakkolwiek tego nie ratuje, przez co niesmak pozostaje. Nic tak naprawdę nie stoi Ezio na przeszkodzie, by po kolei zabijać coraz to gorszych bandziorów i szumowiny, przechodząc z celu do celu, zbierając przy tym oklaski za oswobodzenie miasta. Troszkę za mocno skupiam się na Brotherhoodzie, ale coś co warto zrozumieć, to że jest to pierwsza gra z serii, która powstała po podjęciu przez Ubisoft decyzji, że Assassin's Creed będzie serią wypuszczającą gry corocznie, bez przerwy, dopóki będą się one sprzedawać. Gra powstała w 10 miesięcy i w trakcie jej developmentu z zespołu odszedł legendarny już dla fanów Patrice Desilets, dyrektor kreatywny Assassin's Creed i dla osób niewtajemniczonych jest on takim naszym asasinowym Hideo Kojimą. Odpowiedzialny był za jedynkę razem z Jade Raymond i uwielbianą dwójkę. Jego głównym mindsetem było zrobić z asasinów coś wyjątkowego na rynku i myślę, że mu się naprawdę udało. Bo tak jak dzisiaj jedynka i dwójka to gry dosyć przestarzałe w swojej mechanice, tak wtedy były powiewem świeżości w branży gier, szczególnie dwójka, z wielkimi interaktywnymi tłumami, w których można było się ukrywać, odpychać i popychać, a realistyczną wspinaczką, gdzie postać wdrapywała się po najmniejszych wystających obiektach i z intrygą, która dziś jest już trochę zatarta w Ubisoftowej pogoni za najnowszymi trendami, jak wiedźmińskie podejmowanie decyzji, Shadow of Mordorowy system Nemesis, który w Odyssey się by the way, i wielki świat pełen znajdziek. Nawet jeśli nie do końca zgadzam się z kilkoma decyzjami Patrice, to jasno można stwierdzić, że traktował asasiny jak swoje dziecko. Wprowadził w lore mnóstwo głębi i symboliki, dał nam świetne postacie wspominane do dziś i ukształtował ze swoim zespołem serię, która starała się być czymś nadzwyczajnym i miał naprawdę ambitne plany, jeśli chodzi o jej cele i gdzie to wszystko zmierza. Wbrew priorytetom studia planował skończyć cykl na trylogii, ale Ubisoft nie zamierzał zabijać kury znoszącej złote jaja, więc te plany po dwójce zostały usunięte, a rozczarowany Patrice po pomocy przy Brotherhoodzie odszedł ze studia zmęczony tak wielkim przedsięwzięciem i drastyczną zmianą kierunku.
Minął rok, a niewzruszony odejściem mentora serii Ubisoft zaczął uskuteczniać dążenie do stworzenia z serii corocznego cyklu i dał nam Revelations, czyli jeśli chodzi o gameplay, powtórka z rozrywki. Te same animacje chodu, biegu, walki, spinaczki, które zestarzały się już od czasów jedynki. Nieogarnięty bezradny Desmond, no i wciąż ten sam bohater, którego śledziliśmy już od 2 lat. I chyba już spodziewacie się, co mam do powiedzenia na jego temat. Ezio w Revelations jest doskonały. I to w tym pozytywnym sensie, a fabuła to powrót do filozoficznych przemyśleń i niejednoznacznych starć bohatera z antagonistami i w międzyczasie samym sobą. Ezio jest już po 50 i to widać. Nie fizycznie, bo na walkę i wspinanie się nadal ma siły, ale wyraźnie daje znać, że ma już dość. I am wary of this fight, Claudia. Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos. Today, I have more questions than answers. Jego celem nie jest już tradycyjne zabijanie i heroiczne podbijanie miast czy zemsta, a po prostu wiedza, odpowiedzi na pytania i rozwianie wątpliwości na temat jego podróży. Czy jego walka z templariuszami wciąż ma sens? Czy prowadzi ona do czegoś innego niż tylko ciągłego cierpienia i śmierci? Czy może on w ogóle wciąż coś zdziałać? Dzięki tej sceptyczności podróż Ezia wciągnęła mnie znowu w motyw sporu zakonu i bractwa i los głównego bohatera stał się znów niejasny i miał większe znaczenie dla serii niż tylko relacjonowanie kolejnych wesołych przygód naszego ulubieńca. Po tym jak Desmond w Brotherhoodzie wpada w śpiączkę, podpięty przez asasynów do Animusa zostaje uwięziony na tzw. wyspie Animusa i towarzyszy mu obiekt 16. Desmond z jakiegoś powodu zaczął wyglądać jak Adam Sandler, serio, co tu się stało? I dzięki pomocy 16 znowu wszedł we wspomnienia Ezio, by móc obudzić się i wyjść z pułapki Animusa. Wcielamy się w Ezio i, tak jak mówiłem wcześniej, jego celem jest odnalezienie odpowiedzi na pytania i najlepszym sposobem na to jest przeszukanie ukrytej biblioteki Masjafu. Ezio wyrusza na poszukiwanie kluczy do niej do Konstantynopolu i mimo, że podczas swojej wizyty spotyka asasynów i wspiera ich w ich walce, to gra cały czas daje nam znać, że nie to jest jego celem. Bo tak, spotykamy sojuszników i wiele razy zdarza się, że Ezio znajduje się w sytuacji, gdy razem z tamtejszymi asasynami poszerza szeregi bractwa, walczy przeciwko opresji i w dodatku bierze udział w politycznych sporach Sulejmana, ale tylko dlatego, że było to konieczne, by mógł odnaleźć to, czego szukał. I can help you, as long as our interests run parallel. Co sprowadza mnie znowu do tematu zakonu, bo w przeciwieństwie do poprzednich 2 części, templariusze znów grają rolę tajemniczej organizacji operującej za kulisami politycznych sporów i ich szara moralność jest na tyle szara, że doprowadziła ona Ezia do zabicia osoby niewinnej, Tarika Barlety i kapitana jęczarów. Podejrzewał go o zdradę i po rozkazie Sulejmana Then kill him. Are you sure? likwiduje go. Okazuje się, że Taryk szykował zasadzkę na templariuszy i Ezio, najwidoczniej pierwszy raz w serii, popełnił błąd. You have done well, Tarik. Forgive me. To duży moment i dobra reprezentacja tego, że bractwo także może postąpić pochopnie i nieodpowiednio. Mały szczegół, ale bardzo, bardzo potrzebny. Główny antagonista, Ahmed, wujek Sulejmana, to także świetny obraz tego, jak desperacko templariusze chcieli osiągnąć równowagę w świecie, bo podczas gdy jego rodzina była pogrążona w wojnach i sporach, jego celem było jedynie zakończyć walkę i zapewnić pokój. We both strive for the same end, Ezio. Only our methods differ. Do you not see that? Peace, stability, a world where men live without fear. Był okrutnym człowiekiem, ale nie zależało mu na bogactwie, sławie czy postrachu, no może trochę, ale było to głównie dla niego narzędziem, by ukończyć dzieło, nad którym jego zakon pracował od wieków. Wróćmy do tematu Ezia, bo dzięki wspomnieniom dobrze znanego nam Altaira, które Ezio może odtwarzać za pomocą znalezionych kluczy, poznajemy najważniejszy aspekt tej historii. Fragmenty wspomnień Altaira po tym jak skończyła się jedynka pomagają nam i Ezio lepiej zrozumieć przez co przechodził, jak odkrywał prawdziwy sens bractwa i jak rozwijał je przez lata swojego panowania jako mentor. Gdy Altair został asasynem, to jego zakon walczył o pokój już od wieków i mimo że jego starania, jak i starania Ezio, by powstrzymać templariuszy nie poszły na marne, to wydawało się, że trwać będą bez końca. Nieważne jak wiele swojego życia i środków poświęcili, ich borykanie się z problemem pokoju wydawało się mało efektywne na skalę całego świata. When I was very young, I was foolish enough to believe that our creed would bring an end to all these conflicts.
If only I possessed the humility to say to myself, I have seen enough for one life. I have done my part. Then again, there is no greater glory than fighting to find the truth. I tak jak Altair zrozumiał dzięki mocy jabłka, że jego działalność jako mentora nie wystarczał, tak Ezio uświadomił sobie, że mimo że zrobił wiele dla ludzkości, jest tylko łącznikiem, doręczycielem wiadomości dla nikogo innego, jak dla naszego kochanego Desmonda. Desmond po odebraniu wiadomości o nadchodzącym końcu świata od tych, którzy byli przed nami, odkrywa położenie wielkiej świątyni, która pomoże mu uratować świat przed zagładą roku 2012. Ale zaraz, czemu ja w ogóle o tym wszystkim mówię? Cały film gadam o budowie postaci, konflikcie asasynów i templariuszy i w ogóle o całym story pierwszych kilku części. Chwalę, narzekam, opowiadam, a wy pewnie chcecie, żebym doszedł już do sedna, bo to chyba nie tak, że zamierzam streszczać całą serię w jednym filmie, skoro jego tematem miała być utrata tożsamości serii. Nie do końca przynajmniej, bo zależy mi, by przybliżyć historię tylko pierwszych 5 części, a to dlatego, ponieważ Altair, Ezio, Connor w trójce, te postaci, ich historie nieważne czy dobre, czy nie, kształtują, a przynajmniej miały kształtować najważniejszy wątek serii, który wspomniałem wcześniej i trochę go przez cały film unikałem, czyli wątek Desmonda i teraźniejszości. Nie, czekajcie zaraz, to nie tak. Wszystko wytłumaczę. Tak, wiem, że wątek współczesny potrafi być niesamowicie nudny i powolny. I tak, wiem, że narracja teraźniejsza bywa irytująca, szczególnie w Brotherhood i Revelations. I wydawało się, że historia Desmonda nigdy się nie skończy i będziemy słuchać przepowiedni o końcu świata do końca świata i mniej więcej tak było, od 4 wzwyż. Ale wcale nie musiało i nie miało tak być. Desmond, odtwarzając wspomnienia swoich przodków, zdobywał nie tylko informacje o tym, co się wtedy u nich działo, ale też ich zdolności i talenty, jak wspinanie się i umiejętności walki przez efekt krwawienia, zaburzenie, przez które wspomnienia przodka nakładają się na wspomnienia osoby korzystającej z Animusa. Odwiedzając swoich krewnych dzięki temu, nieświadomie budował siebie, swój charakter i ciało. Ale jak wspaniale by to nie brzmiało, efekt krwawienia ma też swoje minusy, no w sumie głównie minusy, bo może spowodować, że Desmond straci rozum. Efekt powodował, że osoba korzystająca z Animusa po długim przesiadywaniu miała problem z odróżnieniem teraźniejszości od przeszłości. You know, when I came here last... When Ezio came here. Yeah, I meant Ezio. Najlepiej zaprezentowane to było w dwójce, gdzie Desmond po kilku pozornie niegroźnych wizjach traci przytomność i pierwszy raz przeżywa wspomnienie bez pomocy Animusa. Pamiętam, że nie zwróciłem na to takiej uwagi w dwójce. Myślałem chyba, że to tylko wizja, która nie idzie nigdzie i służy jako fanserwis, by znowu odwiedzić Altaira, ale teraz, znając oryginalne plany Patrice, efekt krwawienia nabiera większego sensu niż się początkowo spodziewałem. Jak mówiłem wcześniej, według Patrice Desilets, Assassin's Creed skończyłoby się na trylogii i skupiałoby się na przemianie Desmonda. Aktor głosowy Desmonda, chyba każdemu dobrze znany Nolan North, na Metroconie 2015 uchylił trochę rąbka tajemnicy i mimo, że mylił się co do paru rzeczy, to w końcu wyjaśnił nam, jak to miało wyglądać. Ubisoft had I think Patrice Desilets was the original designer, creator, director, and then they had a falling out over something called 1666. I don't know the whole story. I don't know anything about it, but the original story, as it was written, it was Desmond goes on these adventures, and they said we're probably going to do about 6 games, and each game Desmond will get. This was the original pitch. Desmond would get the abilities of his Altair. Now he has those. Then it's Ezio. He has them, and then it's going to be this guy, and ultimately by the last game, he would be the ultimate assassin with all these and be able to time travel back. Well, I know. Listen. This was one person told me this, so I may be speaking out of school, but it was like that would be, and I was like, oh, that's so cool. You know, it was unbelievable, and I was so into it. I thought it was such a cool concept, such a cool story, and they just kind of dropped it. That was it. And personally, I thought Desmond kind of got a little boring. I thought Altair. I thought those games were so cool, great games. But you know, this and they kind of got a little whiny. And it's a bad stir, and you know, it's like, who do you want to be? Do you want to run around gray rooms in Abstergo, or do you want to get, you know, the Altair, Ezio, Connor? You know, I want to throw a tomahawk.
Nie jestem pewien co do info, że Desmond mógł przenosić się w przeszłość, bo nie wiem jakby to miało działać lub do czego służyć, więc wydaje mi się, że Nolanowi chodziło tu o przenoszenie się po prostu między wspomnieniami, najwyżej zostawianie jakichś wiadomości przodkom, coś na wzór pierwszej cywilizacji. Wciąż to tylko spekulacje, bo nie wiemy zbyt wiele, ale chyba jasno można przyznać. Plany były duże i pierwsze gry, mimo że rozciągnięte po dwójce, na swój biedny, nieporadny sposób hintowały nam, że Desmond miał być kimś więcej niż tylko przyjaznym dla gracza połączeniem między nudną szarą teraźniejszością, a porywającymi settingami przeszłości. I skończyło się na tym, że do samego końca był bezradnym kretynem. W pierwszej grze i może trochę w drugiej jego zagubienie jest trochę usprawiedliwione, ale im dalej w las i mimo, że dostajemy jakieś odpowiedzi w grach, Desmond nadal nie wie co się dzieje, nadal drapi się po głowie i zadaje pytania jakby dopiero się obudził i zdarza się często, że nie ma pojęcia o naprawdę ważnych faktach, mimo że siedzi w tym bagnie już od 5 części. But why? Did you know him? What are you doing? What's the plan? What happened? Just tell us what you want! But they are. No, ale wyszło jak wyszło i z każdą częścią temat ewolucji Desmonda i efektu krwawienia zanikał coraz bardziej, zniżając się do poziomu lekkich nawiązań od czasów trójki. Straciliśmy jeden duży atut i zostały nam ostatnie dwa. Czyli konflikt fakcji i zbliżająca się zagłada ze strony budzącej się pierwszej cywilizacji. Unikałem rozmowy o nich, bo dopiero w trójce ich prawdziwe znaczenie jest jasno nakreślone i poznajemy skąd się wzięli. Prekursorzy, czyli pradawny gatunek humanoidów, który stworzył ludzi, doprowadził do wojny między tymi gatunkami, a razem z nią nadszedł kataklizm, który niemal zniszczył całą Ziemię i ci, którzy przeżyli, powoli odbudowali świat, jakim widzimy go teraz. W 2012 zbliżał się kolejny kataklizm i Desmond był jedyną nadzieją, by tym razem go zatrzymać. To zmusza go do odwiedzin u kolejnego przodka, Connora Kenwaya. Zanim skończymy temat pierwszej cywilizacji, to chciałbym wrócić do wątku konfliktu. I dlaczego jest on tak ważny? W końcu pojawia się w kolejnych częściach i nieraz był przedstawiany świetnie, na przykład w 4. Tak, był, ale tak naprawdę to potem już nie ma takiego znaczenia i służy jedynie jako narzędzie dla opowiadania osobistych historii. A Assassin's Creed 3 jest idealną konkluzją starcia templariuszy z asasynami i hołdem dla części pierwszej, starając się zatrzeć różnicę między stronami na tyle, że nabiera nas już na samym początku, gdy przez pierwsze kilka godzin sterujemy ojcem Connora, Haythamem, i okazuje się dopiero później, że tak naprawdę nie budujemy razem z nim bractwa, a zakon templariuszy. Wnet rodzi się idea pogodzenia stron, by walczyli razem o pokój, rozwija się dzięki Connorowi. Connor Kenway to rdzenny Amerykanin, którego wioska została zaatakowana przez Brytyjczyków, pracujących na rozkaz templariuszy. Za namową Juno odnajduje mentora asasynów i nakłania go, by go wyszkolił. What? I was told you could train me. No. Udaje mu się, jednak jego polowanie okazuje się odmienne od tego, do czego przywykliśmy. Mimo że Achilles namawia go, by po prostu zabił swoje ofiary, Connor nieraz okazuje chęć porozumienia się z nimi. Gdy ma okazję zabić Williama Johnsona, wybiera łaskę, po tym jak pozbył się bostońskiej herbaty, nie widzi sensu w dalszym pogromie, bo jego cel nie stanowił już zagrożenia. It is done. Johnson is dead? No. He retreated when we destroyed the team. You should have killed him. There was no need. Parę miesięcy później Johnson powrócił wykupić ziemię i asasyn był i tak zmuszony go zabić. Cała ta sytuacja ujawnia naiwność i idealistyczne podejście bohatera, który był w stanie oddać wszystko, by odmienić okrutny, obcy mu świat. Nie pojmował pobudek, jakimi kierowali się żołnierze walczący ze sobą o ziemię i miał dość wojen. Tak pełna ślepej nadziei postać może się wydawać z początku irytująca i nawet dziecinna, ale wydaje się, jakby twórcy byli gotowi na taką reakcję, bo Connor swoją niewinnością wprowadził pewną świeżość do tego, jak widzimy świat oczami bohatera. Popełnił wiele błędów, zabił nieodpowiednie osoby i gra widać, że nie boi się przyznać, że asasyni nie są doskonali, wręcz bawi się tym motywem przez całą przygodę Connora. Szczególnie, gdy spotyka on swojego ojca. What is it the Templars truly seek? Order. Purpose. Direction. No more than that. It's your lot that means to confound with this nonsense talk of freedom. Time was. The assassins professed a far more sensible goal. That of peace. Freedom is peace. Oh no. It's an invitation to chaos. Only look at this little revolution your friends have started. The only difference, Connor, the only difference between myself and those you aid is that I do not feign affection.
Connor zaczął poważnie rozważać pokój i kompromis z templariuszami, aby razem z nimi móc pracować nad lepszym światem. Jego plany jednak legły w gruzach. Connor traci więź z ojcem, żegnając się z jakąkolwiek nadzieją na zgodę i traci przy tym prawie wszystko. Jego lud zmuszony był opuścić swój dom na zawsze, a dyskryminacja i niewolnictwo wciąż rosły w siłę, mimo pomocy patriotom. Jedyne co mu pozostaje to jego osada i bractwo, zdecydowanie zbyt mało, by zadowolić jego i gracza ideały. You have saved this place, as was your people's purpose, and that matters most. It is not enough. It will never be enough. You strive for that which does not exist. Współpraca z templariuszami i porozumienie wydawało się nieosiągalne, na pewno z perspektywy wszystkich asasynów. Connor dołączył do swoich poprzedników ich braku satysfakcji, uczuciu pustości i niedosytu. Każdy z nich zrobił wiele dla ludzkości w ich czasie, ale w ich oczach niewystarczająco. Co w końcu sprowadza nas do ostatniego punktu. Desmond dzięki Connorowi odnajduje amulet potrzebny do otwarcia bram świątyni i wypuszcza Juno i... No dobra, chyba każdy wie jak to się kończy. Juno zdradza Desmonda i daje mu wybór. Wypuścić ją i pozwolić jej zniewolić ludzkość oddając swoje życie, lub doprowadzić do kataklizmu, który zniszczy Ziemię po raz kolejny. Wybiera opcję pierwszą i ginie, a wraz z nim jakiekolwiek szanse na uratowanie story. You played your part well, Desmond. But now it's time that I played mine. Juno po uroczym, złowrogim cliffhangerze odchodzi niewolić sobie wesołą ludzkość. A nie, czekaj, jednak jeszcze musi zebrać siły i już będzie gotowa. A czekajcie, jeszcze nie, w Unity zostawia małą wiadomość, w Syndicate pojawia się na chwilę i rozmawia z gamerem, czyli nami oczywiście, i umiera w komiksie. Tak, główny zły, największe zagrożenie, które gry hintowały i powoli budowały, zagrożenie, na które przygotowywały się nasze postacie, zostaje pokonane w komiksie. Wszystko co opisałem, poświęcenia asasynów, efekt krwawienia, śmierć Desmonda. Nic już nie ma racji bytu i poszło na marne, gdy Ubisoft uświadomił sobie, że tak naprawdę to oni też już nie wiedzą o co z tym wszystkim chodzi. Wraz z trójką umarła resztka tego co planowali pierwotni twórcy. Czuć było zmęczenie i że oryginalna planowana trylogia została trochę na siłę wydłużona przez lekko zagubiony Ubisoft po odejściu mentora ich serii. Jednak wciąż przy trójce seria dążyła do swojego punktu kulminacyjnego. Koniec końców był on porażką, ale istniał. Postacie, którymi sterowaliśmy, uzupełniały piękne lokacje swoim znaczeniem dla losów świata. Ich przygody dążyły do czegoś, nie twoje? Dzięki czemu to nie ekscytujące settingi, okresy czy kolejne super gadżety były naciskiem, a droga bohaterów i ich misja, by pojednać ludzkość, odstawiając resztę jako tło, które bardziej można było docenić przez to, że jest dokładnie tym tłem. Nigdy nie dostaliśmy zwieńczenia walki asasynów z templariuszami. Ich wątek pojawia się w następnych grach oczywiście, ale zwykle w taki sam sposób, jaki już widywaliśmy wcześniej, mówiąc te same rzeczy i kłócąc się o te same rzeczy, nie idąc z tym nigdzie. I nie zrozumcie mnie źle, jestem fanboyem serii, grałem w nowe części wiele razy. I w każdej jest dla mnie coś wyjątkowego, co czyni te gry przynajmniej intrygującym doświadczeniem. Czwórkę wspiera fantastyczna opowieść, prawdopodobnie najlepszego bohatera z całej serii. Rogue wchodzi głębiej w szarość templariuszy i asasynów. Unity mimo swoich błędów zauroczyło mnie Paryżem i jego klimatem i ten parkour. Syndicate Origins to enigmatyczna historia podróżnika. Narracja i symbolika tworzy z niego jednego z najbardziej sympatycznych i przejmujących bohaterów. Sleep. I never sleep. I just wait in the shadows, and I will kill you all. Everyone who sniffed the air that day in Siwa! Ale nie oszukujmy się, każda z tych gier mogła być po prostu spin-offem, oddzielną opowieścią. Nie musi się przejmować problemem kataklizmów, prekursorów i pradawnych artefaktów, bo to wszystko mogło się bezpiecznie skończyć albo w oryginalnej trylogii, albo w trójce. Ubisoft miał czas się na to przygotować, ale co się lepiej sprzeda? Poboczny spin-off czy ważna kontynuacja części poprzedniej, zawsze kończąca się złowrogim, epickim cliffhangerem krzyczącym: tym razem będzie ostro, przygotujcie się, nadchodzą prekursorzy, obcy, wielka walka, preorderujcie następną grę, by się dowiedzieć. Ale nope, zawsze na początku gry kolejnej nic się nie dzieje i znowu wracamy bezpiecznie do Animusa. Albo jako special snowflake gamer, któremu najwyraźniej asasyni zaufali, albo jako dzisiejsza Layla, najbardziej nijaka, desperacka próba przywrócenia serii do jej korzeni. Bohaterowie z kolejnych części albo mają zatrzymać plany templariuszy, albo odzyskać jakiś ważny artefakt, zanim odnajdą go templariusze. Jo, bo ile tych artefaktów już tu jest, a każdy ważniejszy i potężniejszy od poprzedniego.
Bardzo mało skupiam się na Odysei, to prawda, ale to dlatego, że chciałem udowodnić, że cykl odszedł od swojego nurtu już dawno temu i Odyssey jest jedynie definitywną kulminacją problemów, które seria narobiła sobie przez lata. Ubisoft nie próżnował w tworzeniu subtelnych zmian, idąc głębiej i głębiej w totalną renowację i anihilację oryginalnych przemyśleń. Zaczynając od fancy gadżetów jak linka, dzięki której nie musimy się już wspinać, kończąc teraz na ognistych mieczach i mitycznych potworach. To dosyć drastyczne zmiany, biorąc pod uwagę jak niegdyś twórcy bali się wprowadzić feature'y choć trochę nieprawdopodobne w naszym życiu, jak Linka, Connora. Największa zmiana, z jaką się spotkaliśmy, to wybór. Kto nie kocha wyborów i wielkich, pełnych możliwości światów w czasach Wiedźmina 3? Ja kocham, na pewno, ale nie w tej serii. Nie w jej dotychczasowym podejściu. W pogoni za trendem Ubisoft sam się pogubił, co udowadnia niedawny skandal związany z DLC do Odyssey, w którym okazało się, że wybory nie mają znaczenia i gracz kończy tak samo, nieważne w jaki sposób budował swojego bohatera. Potem to spaczowali, ale niesmak pozostał. Decyzja wolności wyboru, jak i wiele innych, wprowadziła, raczej wyprowadziła serię z jakichkolwiek złudzeń, że jest czymś wyjątkowym. Ikoniczne mechaniki jak wtapianie się w tłum zostały już całkowicie usunięte, a i tak prosty parkour downgradowany do trzymania jednego przycisku. Bez przewodnika serii, kogoś kto może twórcom wytłumaczyć co mogą, a czego nie mogą naruszać, lore ma już tyle sensu co fabuła Szybkich i Wściekłych. I przez brak dostępu do teraźniejszości, które zostało oddane twórcom komiksów i książek, wydaje się, że nie mogą nadać serii nowego celu, nieważne jak bardzo starają się to ukryć. Mówiłem na początku, że nie trzeba tu patrzeć przez różowe okulary i ogólnikowo argumentować, że to już nie to samo i seria straciła swój dawny klimat, bo chyba jasno widać jak Ubisoft bezpośrednio zniszczyło to, co Assassin's Creed tworzyło Assassin's Creedem. Ponad są rozmowy o kompletnym reboocie. Tak, reboot to chyba dobry wybór.